Hola, soy Aurelio Mejía, hipnoterapeuta con más de 30 años de experiencia en enseñanza y práctica de hipnosis introspectiva para ayudar a sanar a otros cuerpo y mente. Y hoy te traigo la oportunidad que estabas esperando. Estoy próximo a iniciar un curso presencial de 3 días en el que te enseñaré a utilizar la hipnosis como una herramienta terapéutica poderosa. No necesitas conocimientos previos. Te enseñaré todo desde cero. Y te entregaré un libro muy completo de mi autoría y una memoria USB llena de información audiovisual que te será de mucha ayuda. Al finalizar, podrás aplicar tus conocimientos para aliviar dolencias psicosomáticas y mejorar la calidad de vida de tus pacientes. Nos veremos en el curso. Inscríbete pronto. ¿De dónde eres? Cali, Colombia. ¿Cómo no vas a ver dónde es Cali si yo soy de Medellín? Sabiendo Por que eso, ustedes allá no circulan sangre sino salsa. salsa y control, salsa y control. Sí, señor. Bueno, entonces vamos a grabar. Hoy Listo, Aurelio. es jueves 6 de febrero del año 2025. ¿Cómo llama tu papá? Julio César Baeza. ¿Está vivo? No, mi papá ya murió, mi mamá también. ¿Cómo llama tu mamá? Paulina Candelo. ¿Tú vives con quién? Vivo con mi esposa, ¿Cómo se llama? Martina. Listo. ¿Cuánto llevas con Martina más o menos? Más o menos como 39 años Ah, apenas. no, yo le pregunté fue por la esposa, no por la hermana. Sí, señor, como 39 años ya. Sí, no, ya ustedes son familiares, son hermanos. Somos casi hermanos prácticamente. ¿Sí? ¿Y hoy que estás dispuesto a cambiar? Pues acá tengo una pequeña lista, don Aurelio. Pues vamos a ver qué tan pequeña es. Yo me doy cuenta aquí. Ok. Pues ya apunté como 10 punticos ahí. Bueno, número 1, Iniciamos con la cuestión de salud. Me molesta un poquito la cuestión del mareo por el azúcar. mareo por el azúcar. O sea que ya usted sabe que Sí, es por el azúcar. sí, ya sé, Entonces, señor, ¿cuál es por la la solución? veces Mermar el azúcar. va el azúcar, sí. Listo, Y es que como usted ya mismo le dio la tengo, solución. sí, señor. Ahora, otra cosita que como ya tengo 6'2", la próstata me ha estado molestando un poquito. Eso sí es ya de médico, Sí, porque estamos hablando de una glándula que afecta a muchos hombres. correcto, sí. Listo, y tienes que ir al médico a que te tome una radiografía, a ver cuánto se ha crecido y qué te manda o si hay que hacer cirugía. Vale. Listo, ¿qué Y más? la otra cuestión es que ronco mucho. No dejo dormir a mi mujer para nada. ¿No qué? No la dejo dormir por el ronquido. Ah, no, eso tiene solución. Me va a decir a mí que en Cali no venden de estas cositas. A ver, Ave María, imposible que no. Vea, mire, esto se pone uno acá y eso parece magia, inmediatamente quita los ronquidos. Aurelio, ¿y cómo me lo pongo yo? No, usted no lo tiene que poner, se tiene que poner su esposa. caramba, Pero, hay que pero eso comprarle a parece él. magia. Usted se Ya, pone un par de taponcitos de esos que los venden para las piscinas. sí. Y magia. Qué tecnología tan avanzada. Caramba, ya, pues no lo sabía. Voy a hacerlo entonces, ok. Sí, porque es que usted me está hablando de ronquidos que tiene que ver con algo físico en las cuerdas vocales. Sí, correcto, Y sí. Sí, bucales señor. también, porque están en la boca. Exactamente. Listo. ¿Qué Y más? lo último de San Aurelio sería que la vista se me ha cortado bastante, la visión. Sí.
¿Y que ya fue al oftalmólogo? Sí, pero me molesta como ando en moto, me molesta mucho las gafas andando en moto. Ah, pero tengamos en cuenta un detalle, que usted A parece ver, que no lo está mirando. Ando en moto. Usted anda en moto a 30 kilómetros por hora. ¿Qué quiere más o decir? menos, Que a 30 kilómetros por hora el aire, el viento le está golpeando sus ojos. Algo tan correcto, importante para el cuerpo. Y usted sabe que en el aire flotan partículas. bastantes. Y esas partículas están golpeando su ojo a Sí, es una verdad. velocidad de 30 kilómetros por hora. Entonces, ¿cómo no van a necesitar las gafas? Sí, Y además de que el aire seca el ojo. Olvidémonos de las partículas. Solamente el aire le está secando el ojo. Por lo tanto, necesita lagrimar más para humedecer. No, usted tiene que oh, cuidar su vista. Póngase gafas para manejar moto. bueno, ya. Bueno, otro punto sería, pues como todo el mundo, yo creo que todo el mundo tiene espíritu o energías oscuras. Yo quisiera sacar las mías. Oiga, todo el mundo. Está bien que Yo los creo que ese caleños es el sean mío. exagerados, pero no son más exagerados que los antioqueños. Ya me está contando a mí también ahí, de que yo tengo energías negras y que tengo espíritus impuros y que tengo vampiros espirituales. No, no, a mí me saca de eso. Bueno, entonces yo solito tengo alguna energía oscura o vaya, no sé. Ah, usted, pero a mí me saca de ahí, de esa lista que usted dijo. Es que a todo el mundo. No, puede que a los caleños, y eso que aún tampoco le creo que a los caleños. A algunos de mi Ok, barrio. ok, saquemos entonces un Aurelio de listado ahí. Listo, entonces energías oscuras. Sí, correcto. Otro punto es el que quiero saber de mis vidas pasadas, porque yo tengo la firme idea de que no es la primera vez que yo estoy aquí en este planeta, Listo. o en esta vida. Eso lo tengo claro. Ahora aprovechamos a ver si usted y yo vivo en alguna vida pasada y usted me quedó viendo a mí libras esterlinas para que me O las pague al ahora en contrario, pesos ¿no? colombianos. O al contrario, don Aurelio. No, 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 yo pagaba todas mis deudas. Al contrario, yo Eh, era prestamista. ¿Quién sabe cuánto le presté a usted? caramba, ahora miramos a ver, ahora miramos a Bueno, ver. Y arreglamos la cuenta de una vez. ¿qué más? A ver, eh, quisiera concentrarme más en los números, porque yo escribo poesía, pero me interesaría, como ya soy más o menos ducho en la escritura, quisiera concentrarme más en los números, si es posible. Me cuesta un No, no, poquito pues que yo no concentrarme. quiero imaginarme un poeta matemático. No es ¿Cuál es por la finalidad de un cuestión, poeta matemático? la, no, la finalidad es que por razones de la vida yo trabajé con los casinos, cuando estaba más joven. Y a veces yo voy a visitar esos sitios, entonces sucede algo que yo conozco el tema, mejor dicho, Yo pero también. sí, bueno, entonces, pero cuando yo voy ganando, me sucede algo que, que es como si hubiera una fuerza extraña que no me deja levantarme e irme ganando, sino que me quedo allí para luego seguir perdiendo. Pero que yo conozco el tema y conozco. Eso se llama adicción. Y eso le Eso, ocurre a prácticamente todos los jugadores. Cuando están a todo el mundo. ganando, no quieren parar porque estoy ganando. Y cuando están Sí. perdiendo, no quieren parar porque tengo que recuperar lo que llevo perdido. Algo Conclusión, como ese sí, es el señor. hoyo negro del juego, del vicio. Ajá. O sea, eso no se trata de saber de números. Eso es, primero, lo llaman juegos de azar. Es de Pero hacerse. en realidad no tiene tanto de juego de azar, porque si usted mira cómo se llama ese lugar, se llama casino. Y casino quiere decir que casi no gana, porque usted sabe que el que casi siempre gana es el dueño del casino. Ah, no, sí es Usted no verdad, ha sí es visto un verdad. dueño de casinos pobre, nunca. No, nunca, jamás. Conclusión, entonces, ¿dónde está el azar? Usted y yo sabemos que eso tiene por ahí sus mañas también. Sí tiene maña, es verdad, eso es cierto. Entonces,
Ya con la hipnosis no es que le vamos a cambiar para que usted gane en los casinos. Trabaje. Bueno, sí, algo que tiene que ver con esa parte y con la misma vida mía, a veces soy indeciso. Me gustaría ser como tener como más carácter para tomar decisiones. ¿Y qué pasa si toma una decisión que no es? Me va a decir a mí que Petro en Cali fusila, quema vivos, cuelga de un árbol, le lanza flechas o los mete a la tortura de la Santa y Divina Inquisición a quienes toman una decisión. No, No para más que nada. mire el Consejo de Ministros de hace 2 días. Sí lo vi, claro. Ahí Sí lo vi. confesaron que ellos toman y retoman decisiones y que los resultados no les importan, sino que les vaya bien económicamente en los sueldos. Ahí Sí, lo dijeron señor. ellos antier, Sí, antenoche. prácticamente fue lo que dijeron, sí, es verdad. Lo estamos haciendo mal, pero nos están pagando al día. Exacto, el mismo presidente les dijo, ah, yo me comprometí con el pueblo a hacer, pero ustedes no han hecho. Entonces, ¿dónde Es está verdad. él? ¿Dónde está el principio de autoridad? No, no, no existe en ese momento, es verdad. Entonces, eso no se trata de tomar decisiones exactas con la hipnosis, porque entonces ya hubiéramos hipnotizado a Trump, hubiéramos hipnotizado a Netanyahu, hubiéramos hipnotizado a Biden. A Maduro. A Maduro, en ese Maduro también hay que hipnotizarlo. Entonces, imagínense. Porque No, esa no, no es no. persona. El mismo Dios para no ir muy lejos, Sí. hizo la primera creación y usted sabe que le quedó mal hecha. Tuvo Usted que lo ha hecho mandar ahora, un lo he diluvio escuchado. universal para destruirla Sí. y hacer la segunda creación. Y la segunda Ah, creación usted sabe que también le quedó peor que la primera. Lo que pasa es que ya no tiene tanta agua para gastar en un diluvio. Pero no, el mejor dicho. mismo Dios se equivocó cuando hizo ese ángel portador de luz que le iba a ayudar, Lucifer, Luzbel. Ese negro Sí, se le ahora torció. se le torció bastante Y torcido. eso pasa con Dios. Ahora con un caleño. Imagínate. Y lo último sería, que a mí siempre me ha gustado como la cuestión de la, como de querer sanar las personas, no sé por qué. Entonces quisiera saber si de pronto en la hipnosis llegamos a ese punto. No, en la Universidad del Valle tiene unos cursos para personas de la tercera edad, primeros auxilios. O sea, me ha gustado como la cuestión de medicina. Entonces yo entre me digo, yo algún día tengo que haber sido médico o curandero o no sé, algo por el estilo, creo yo. Vamos a ver. O brujo, porque como está lleno de energías negras, quién sabe qué brujería hacía por ahí en otra vida. Imagínate. Exactamente. Vaya a ver qué estoy pagando yo. Sí, sí. Listo, ¿qué Eso sería más? todo, don Aurelio. Eso sería todo. No todo. Ahí es cuando yo empiezo a preguntar. No, hágale, hágale, que estoy dispuesto. Hágale. ¿Tiene tristezas? Sí, señor, sí. Listo. ¿Las sacamos todas? Absolutamente todas. Todas saquémoslas. ¿Tiene miedos? Muy pocos. Ah, pero tiene. Sí, sí, pero muy pocos. Listo, miedos, saquémoslos. ¿Tiene pánico a las suegras? Pues yo fui afortunado en la vida y cuando yo conocí a mi mujer, mi suegra ya había muerto, sí, no tuve suegra. Tuve suegro, Ah, muy bien. y me quiso mucho. ¿Tiene culpas, remordimientos? Sí, no, como todo ser humano, sí, claro que sí. Listo. ¿Quién se ha muerto que te haya querido? Mi mamá y mi papá, los que más me han dolido en la vida. Bueno, entonces cierra los ojos que voy a hacer un ensayo. Listo, don Aurelio. Vamos a comenzar con un ejercicio comprobatorio, preparatorio, de exploración psicoemocional, espiritual, muy sencillo. Es un ejercicio de imaginación, pensamientos.
recuerdos y emociones. Mientras cuento desde 1 hasta 5, piensa en cualquier momento de tu vida y me lo dices. Si eras niño o grande, triste o miedo, tu papá o tu mamá. 1, 2, 3, si era de día o de noche, si estabas solo o con alguien. 4, si eras niño o joven. Tu mamá o tu papá. Lo que estaba sucediendo, recuérdalo y me lo dices. Si era de día o de noche. Recuerdo mucho la muerte de mi mamá. Me ha dolido mucho. Vamos a ese momento. Y dime qué está sucediendo. Mi mamá enfermó de cáncer de colon y sufrió mucho. Y, y eso me afectó a mí mucho, bastante. Vamos a hablar con ella porque Paulina no ha muerto. Lo que murió fue el cuerpo, el costal con huesos, el colon que ya tenía, eso sí murió. Pero Paulina no, y ahora se va a poder comunicar contigo espiritualmente, intuitivamente, telepáticamente. Y te va a mostrar cómo va a ser la comunicación con tu mamá. Te va a hacer varias preguntas y no me respondas. Yo te diré cuándo me contestas. ¿Cómo te llamas? ¿Cuántos años tienes? ¿Dónde naciste? ¿Alguna vez fuiste a Buenaventura? Ahora sí te pregunto y me respondes vocalmente. ¿A tu mente iban llegando las respuestas? Así es como tu mamá te va a responder a tu mente. Salúdala y pregúntale cómo está. Y lo que tu mamá responde en tu mente, repítelo para que quede grabado. Hola mamá,
Ahora, Paulina, aprovechando la comunicación, te voy a hacer una pregunta que acostumbro. ¿Tu hijo es inteligente o es tonto? Muy inteligente. Dígaselo. A su hijo le va a gustar escuchar eso. Dígale que es muy inteligente. Y además de muy inteligente, ¿qué otra cualidad tiene tu hijo? Muy noble. Dígaselo, muy noble. ¿Tiene buen corazón? Sí, corazón muy Diga, grande. dígaselo también, Paulina, dígaselo. ¿Te sientes orgullosa de tu hijo? Mucho. ¿Se lo decías en vida? Sí, se lo decía y se lo decía a mis amigas y a mis amigos. Ah, bueno, entonces vuélvale a decir que está orgullosa, porque él se siente bien con eso. Ahora, Paulina, hablemos de tu hijo. Tú lo conoces, lo engendraste, lo viste crecer, lo acompañaste parte de tiempo de vida. ¿Qué consejo le das hoy a tu hijo? Que siga por buen camino, que siga siendo un buen ser humano. Porque así le enseñaste tú. Y a tu nuera Martina, ¿qué mensaje le quieres enviar, Paulina? Mi mamá la quería como una hija. Ahora, Paulina, hablemos de Julio César. ¿Está por ahí contigo para que Álvaro lo salude? Sí. Álvaro, saluda a tu papá. Hola, papá. Julio César, tu hijo tiene un problemita con la próstata. No es mucho, pero le dijeron que posiblemente, tal vez, quién sabe. Hazle una introspección espiritual a tu hijo. Examínalo completamente y observa si puedes hacer algo por mejorarle la próstata a tu hijo. Si le puedes aplicar el bálsamo mágico prostático. Si le puedes armonizar las energías a tu hijo. Para que él disfrute esos 28 años que le faltan. Examínalo bien. Un examen interior bien completo, Julio César. Y examínale bien toda la parte urinaria, la próstata. Y si le puedes aplicar el bálsamo mágico, aplícaselo. Embalsámalo bien. Que tu hijo quede más embalsamado que faraón egipcio. Ya, listo. Bueno, punto siguiente, Julio César. Ronquidos. ¿Hay algo que puedas hacer ahí por tu hijo? Sí, Pues ajustale lo que le tengas que ajustar, mueve lo que haya que mover, retira lo que haya que retirar. Y ahora vamos a un punto importante, Julio César.
energías con tu hijo. Hazle un balance espiritual bien completo. Observa todo su cuerpo energético para saber si hay energías oscuras con él. Examínalo desde los pies hasta la cabeza. Sí hay energías oscuras. ¿En qué parte, Julio César? ¿Qué parte del cuerpo de tu hijo? Como en la cabeza, en los pensamientos. Listo. Entonces, déjame ese punto a mí, Julio César, yo me encargo. Hermano, ¿llevas poco o mucho tiempo con Álvaro? Mucho tiempo. Durante el tiempo que has estado con Álvaro, ¿qué le has causado consciente o inconscientemente? Tristeza, Tristeza, dolor, dolor, inseguridad. inseguridad. Y es que le estás cobrando alguna cuenta, alguna deuda del pasado. No sé. Ah, no lo sé, ya lo pillé. A usted le enviaron con energía de brujería. Entonces usted fue el tonto, porque usted es un espíritu. Usted podía estar en la luz, disfrutando las 11.000 vírgenes. ¿Y cómo es que usted se deja poner ahí? Y es que vaya y lo atormenta, vaya y le produce tristeza, vaya y lo bloquea, vaya y lo... Y usted como un corderito espiritual aceptó quedarse ahí botando corriente. Mejor dicho, primero tiene que perdonarse usted. Segundo, perdonar a quien lo envió. Y tercero, pedirle perdón a Álvaro. Imagínese todo el tiempo que llevaba con él, tiempo que usted perdió como espíritu. Entonces, ¿te perdonas por haber aceptado hacer daño, Sí, causar tristezas? Perdónese. sí me perdono. ¿Perdonas a quien te haya enviado? Sí, también lo perdono. Me parece muy bien. Y por último, es bueno que le pidas perdón a Álvaro y trascienda, sigas tu camino hacia la luz. Y tú, Álvaro, ayúdala a trascender. Envuélvelo en una nube de luz. Y en el espacio que queda libre, coloca mucha luz. Ayúdalo a seguir su camino. ¿Ya trascendió? Sí, ya se Muy fue. bien. Entonces coloca mucha luz en el espacio que ocupaba.
Ahora, Julio César, vuelve a hacer otro examen del cuerpo espiritual de tu hijo, del cuerpo energético. Observa si todavía hay algo oscuro en él. No. Muy bien, maravilloso. Ahora entonces, Julio César, vamos a las vidas pasadas de tu hijo. Llévalo a recorrer 2 o 3 vidas anteriores, en el planeta Tierra o en otra galaxia. Si era un campo abierto o un lugar cerrado, si era de día o de noche, si era una época vieja o muy vieja, si era hombre, mujer o extraterrestre. Veo como una muñeca negra. Veo una mujer. No, una muñeca negra, pequeña. ¿Y es de día o de noche? De noche. ¿Está en el campo o en alguna población? En desierto. ¿Un desierto? Hay mucha gente negra. Hay mucha gente negra. Están bailando están bailando con fuego, con lanzas. Hacen bulla. Pero están como contentos. ¿Ayer es No sé, hombre o mujer? hombre, Y estoy contento. ¿Cómo sientes que te llamas allí? ¿Qué nombre llega a tu mente? Zulu. Me llamo Zulu. ¿Eres africano? Sí, ¿Eres fuerte? bastante. Me imagino que cuando estás en situaciones de peligro, tienes que tomar decisiones rápidas. ¿Corro o enfrento? Sí, Ujú. ¿Le quisieras transmitir esa capacidad rápida de decisión a Álvaro en la vida actual? sí, Entonces transmítesela. Dale mucha seguridad, mucha confianza, mucha fuerza de esa que tú tienes. ya. Zulu, y como me supongo que tú dominas el miedo allí, imagínate,
en cierto momento tienes frente a frente un león o una pantera o un jabalí, tú tienes que reaccionar y vencer el miedo. Igual le transmite seguridad, confianza a Álvaro en la vida actual. Sí. Transmítesela. Que a partir de hoy él sea todo un león. Ya. Muy bien. Álvaro en la vida actual tenía algunas culpas, poquitas pero tenía. Uno que otro remordimiento. ¿Qué estaba causando eso en Álvaro? Intranquilidad y enfermedad. ¿Y le puedes retirar eso? Sí. Entonces retíraselo todo, no le dejes nada. Álvaro en la vida actual quiere ser el mejor de los poetas. Quiere llevar bien las cuentas de los versos. Lo métrico de los versos. En esa vida en la que fuiste Zulu, me imagino que en esas noches oscuras llenas de estrellas allí, ese cielo limpio, me imagino que tú, Zulu, también te inspirabas, ¿o no? Sí, eran buenas. Noches muy hermosas. Entonces, enséñale algunas poesías a Álvaro, a la luna, a las estrellas, a la selva, a la vida, a la valentía. Sí, ya le envié. Zulu, ¿qué más le vas a transmitir a Álvaro en la vida actual? Mucha fuerza y mucha tenacidad. Listo, entonces póngale bastante fuerza, mucha tenacidad y súbale bien alto la autoestima. Se la sube hasta las estrellas. Punto siguiente, Zulu. Un ligero mareíto. A veces como que se le movía un poquito el piso. Él dice que es por el azúcar. Puedes aplicarle bálsamo mágico sanador, pancreático a Álvaro y le corriges esos ligeros mareos. Sí. Entonces aplícale bálsamo pancreático, ajustale bien los oídos internos, los caracoles, que ese cuerpo, ese costal con huesos de Álvaro, quede funcionando muy bien a partir de hoy. Ok. Ya. Ya. Zulu, me imagino que allá en la tribu, cuando alguno de los cazadores
casi no cazaba, a ese guerrero lo van dejando en la tribu para que se encargue de otras labores, porque casi no caza. Pues bien, en la vida actual Álvaro estaba yendo a unos lugares donde casi no gana. Hay que alejarlo de esos lugares. Ok. Entonces, aléjalo de los casinos. Ya. Zulu, ¿qué otra cosa le quieres transmitir hoy a Álvaro? Que sea muy fuerte y acepte su destino. Muy bien. Entonces envíale bastante fortaleza. Y si él tiene don de sanación, actívaselo, potenciaselo. Sí lo tiene. Muy bien. Entonces, potencia lo que le puedas potenciar, Zulu. Ya. Y que él comparta, que él se relacione bien con las demás personas. Que haga Ubuntu con los demás. Ubuntu. Entonces consideras, Zulu, que ya este guerrero, este campeón, está listo para regresar a la segunda fase de su vida. Ya está listo. Entonces, Zulu, ¿te encargas tú de regresarlo? ¿Sí o sí? Sí. Entonces, Zulu, Ubuntu, procede a regresar a este guerrero, a este campeón. Hola, Aurelio. Hola, campeón. Bien. ¿Estás listo para la acción? Sí, estoy renovado. Muy bien. Entonces te hago la pregunta que le hago a todos los renovados. ¿Permites Ubuntu con otros renovados? Sí, señor. Bueno, campeón, te mando la película dentro de unos momentos al WhatsApp. Ok, don Aurelio. Me despido. Aurelio, gracias. Eres un alma de Dios. Ubuntu. Ok, chao. Si habéis disfrutado este video y estás pensando cómo ayudar a mi canal, pues es sencillo. Suscríbete a él haciendo clic en el botón que dice suscribirme y luego en el botón que dice suscrito y tiene una campanita. Si lo haces, de antemano te doy gracias por tu apoyo.